Jisu Khrista nko kelakelieu za nunu, tsiedo puo rüsuola di vor puo mhodzü nu keba pete kenei salam pie petsoshüyawe. Nko puotei u mhakecü, kenoudokecü, michiekecü, tei puo ze kese ba. Derei Jisu Khrista puo kekhrie süha, ndu rei, thie rei sodu rei, sü rüdi rülilietho. Puo n khrie ba zo, puo nko pete rüguo, nko pete va rükra ba zo we. Nko tsiedo süha rükra lashü di, nko pete pie vor puo mhodzü nu khashü, sidi ketho mu ruopfü nunu puo rüsuolalie khe. Nko pete keze kenourhe ba di, a sede kecha süha chüshülietuo. Kekhrie kemesa tho Niepuu Jihova, puotei bavüdo hanu shierei, hieko bu nu Niepuu, hemhie di vor n mhodzü nu n rüsuolaliekevi, kikru uthuo thetse u ba nu Niepuu, n rüsuoliekevi khakeshü la n pezie, no keshürho kevi pie hieko mia puo tsüshü, hieko bu nu voketa dieba donu shierei, hie nei siro hie mhathoko chü ba di Niepuu la vor kepelemiako n rüsuolaliekevi tei hau petso lakeshü la n pezie we. Hieko kerüsuo mhatho chü voketuo pete se n mhodzü nu vorshüya, hako pete bu n mhodzü lieliekeshü, tsiu no japie vor n rüsuo keba pete bu nu Niepuu, mha kesa puo si phre lakelie, u chü ketepfü lakelie, mu u ruopfü hau rei chü perhei lakecü tei puo chücie. No n thuo therie nunu thela ketso hieko ze balie, di Jisu hieko rhakelieu za nunu hako pete cha mu mezhie meloshüya we. Amen. Nko pete keze di tsie tsali khu 287, Niepuu tshelie hau kelipie puo tsüshülietuo. cierei keze di, tsali khu 229, Niepuu no dietho zo, hau se keli lalietuo. Kepenuopfü thezieya, siro Jisu Khrista nko kelakelieu za nu kenei salammia, u kehou tsüphrümia peteko kelukeshü chüshüyawe. Kecha chülie isidi keze Kepenuopfü die kesepie ketuo huoyo kepu mu rünyü votuowe. Kekhrie kemesa hieko Kepenuopfü, no hieko khrie di, hieko rügo, hieko pekru se vor, tsiedo teisozha ha ketso rei shükecü la n pezie. No hieko khrie di, hieko ngumezhie di, hieko rügo, hieko khrie bakezha peteko la n pezieyawe. Hieko n la ha rhei meletuoya, a Niepuu, hieko n la, hieko nei di lhouzhüyawe. Puotei rekecü, thenu rülilie kemo tei hakecü puo ze kesezhü. Derei n kekhrie rüdi rülita mo di, hieko khrie, hieko rügo ze zo vor thie teiso tsokecü la n peziewe. Keze di n die kesepie ketuoko kepu mu rünyü votuo. N Ruopfü bu hieko kehoupuorei khruohishücie. No thie ha ketso rei hieko rügo vorshü zo n pezieyawe. N za bu zapuzayie chüliecie. Jisu hieko kelakelie za nu chawe. Amen. Tsiedo a diebo liro, Jihova ha ketso u khruohi vorshü zo, isikecüu keze, hau nunu mha huo kepu mu rünyüshünyüzie. Samuel kerieu thuthe 7 khuso 12 nu ngukelie. Sitse Samuel-e ketsie puo chülie, di süu pie Mispa mu Jeshana unie donu seshü di puoe süu se Ebenezer üdi kielie. Puoe Jihova ha ketso u khruohi vorshü zo idi. Theza Ebenezer puoca kekhruohi tsiu, Jihova ha ketso u khruohi vorshü zo. Thedzeu mehoshü ro, Filistinmiako Jihova ditsi diekho bu pie vor Beth-shemeshmiako tsüwa mu Beth-shemeshmiako Kiriath-jearim themiako ki, Filistinmiako Jihova ditsi diekho bu sela vorshüwate. Süla nieko ker di süu se nieko ki khotaliecie, sishü. Samuel kerieu thuthe 6 khuso 21 nu ngulie. Samuel kerieu thuthe 7 khuso 1 nu, sitse Kiriath-jearim themiakoe tsur di, Jihova ditsi diekho bu pie vo Ahinadab kinu khapie bawa. Sidi ukoe puo nuo Eleazar bu Jihova ditsi diekho bu pfheketuo la puo chü kemesalie. Hanu Jihova ditsi diekho bu pukebau nu, nko mhapuo leliekeviu liro, Kepenuopfü die. Puotei kecha Israel donu Kepenuopfü die sanyü tuo moketau, süu sela uko donu vorkelie rhi puo lelie vi. Mu mhatho hau Israel ruopfü kelhou la Kepenuopfü die bu puo tha nu balakelie, morei uko donu la vorkelie ngulie. Siro Jihova ditsi diekho bu se Kiriath-jearim nu vorkelie ki, rüso pfhekiu tabernacle, zievoko morei Leviko dze mhapuorei thu mo, sirei Ahinadab nuo Eleazar bu Jihova ditsi diekho bu pfheketuo la puo chü kemesalie isikecü zo. Hanu nko mhapuo leshükenyü liro, Kepenuopfüe themia melou meho mu süu mengukeba rhiu ngulie. Jihovae ha ketso u khruohi vorshü zo. Hau puoca kedipuo ga, we kedipuo rükra morosuo ga, tsiedo nko keze mhaca huo mehoshünyüya. Mhaca puou, voketa dzeko lelakeshü. Israelmia hateiki Filistinmia bu uko penyüwa mu uko pese vor. Süsie rei Jihova ditsi diekho bu teicie 20 Kiriath Jearim nu bata. Ketholeshü nu ngukelie, Kepenuopfüe puo themiako bu puo rükralieketuo la u ngo mhathoko chüshü, ngumvümia dzie nunu uko kelashü vor. Mu siro uko kephouma mhathoko rei thapie uko pesi vor zo. Leshü thupie Efesa kehou ki keshü, Pesikeshü thuthe 2 khuso 5a nu ngukelie. Süla no kedipuo nunu tetsote shie lelalie, sidi thenu kedilie. Niepuu die siedzekesiu Isaia kinu kevor. Isaia thuthe 46 khuso 8 mu 9 nu ngukelie. Hau rükrashü mu leshücie, sü pie nie nu ki la vorlie, nie va jokewako, kerieko vieko rükrashücie, a Kepenuopfü zo mu kekreimia puorei jücü la, a Kepenuopfü mu miapuorei a kemhie jü. A pelekecü Kepenuopfü nko bu rei, voketa u kephouma mhathoko rükralashü, sidi vorketuo teiko nu, we phouma lawa mokelie mengukecü pele. Siro khusokhu 5 mu 6 nu, Samuel-e sie, Israelmia pete vor Mispa nu kenguliecie, sitse a Jihova ki nieko la chashütuo, sishü. Sidi uko vor Mispa nu kengulie tse, sünhie mevo mu uko kejo phra di sie, hie Jihova mhodzü nu phoumawate ilie. Ibri die nu Mispa, puoca watch tower, rükhuba, morei puoca kekrei puo nu ngukelieu liro, The Lord watches, Niepuu meho ba isiya si. Puotei hau nu Israelkoe Niepuu mhingu nu, uko phoumakewa mu ngumvümia bu uko penyiekewa rükralie. Thie nko rei mha huo nu, Niepuu mhingu nu phoumakewa, morei mha huo nu, puo u pethakeba le me mo ga? Samuel-e Israelmiako kie kengupie Mispa nu shülie, mu uko Jihova ki kecha chü. Khuso 2 nu, Israelmia pete rei Jihova ki thekrü chü di kekhro chata, isikecü ngulie. Chü perheilakecü revival vorkecü ha thenu thetho chü di chakecü geinu sedeya. Mhaca kenieu, thenu kedikecü vor. Khuso 6 nu, uko vor Mispa nu kengulie tse, dzülie di rupie Jihova mhodzü nu shü. Mu sünhie mevo mu uko kejo phra di sie, hie Jihova mhodzü nu phoumawate ilie. Siro Samuel-e Mispa nunu Israelko capi chü. Kedipuo la Samuel dzü rupie Jihova mhodzü nu shü ga? Kepethamia pukecü puocau liro, seyieu thenu kedikecü, kephouma la thenu so di u melou hiela zokeshü zasiu si. Siro Kepenuopfü dieu bu u khrü kemesakelie thakeshü puorei sa üsi. Süsie khuso 9 nu ngukelie, sitse Samuel-e tekono nu kebayopuo pete thepie rüso chü Jihova tsü. Tsiu Samuel-e Israel pete la Jihova ki puo mezhie melo. Sitse Jihova puo kecha rünyülie. Khuso hau nu we mhaca kemeyie se ngulie. Mhaca puo, tekono nu kebayopuo pete thepie rüso chü Jihova tsü. Samuel kerieu thuthe 7 khuso 9a nu hau ngulie. Kedipuo la Samuel-e tekono nu kebayopuo pete thepie rüso chü Kepenuopfü tsü ga? Mhatho hau ca thapie pie keshüu ro, Israel seyieu thenu pete kedipie Kepenuopfü Jihova tsükeshü puo üsi. Uko mevo di thenu kedi thetho chü di rei Kepenuopfü pfhülie. Mhapuo thewata ro süu jütaya. Sümhie we kephouma nunu rei Kepenuopfü pfhü liro, kethe rüsuo khakeshü mhie süu the pejüwa mu süu bu jüta morosuo. Nko rei thenu kedi thetho kechü se morosuo ba me mo ga? Kepenuopfü la teisonhie u kele kedipie puo tsüshü morosuo zhü me mo ga? Mhaca kenieu, Niepuu liethou kecha chüshü. Samuel kerieu thuthe 7 khuso 9b nu, tsiu Samuel-e Israel pete la Jihova ki puo mezhie melo. We Samuel kelhou nu ngukelie, chazou kengu rüsuoko morei thenyiko chüketa mhodzü, puo puo melou bu rei pie Kepenuopfü pfhü periekecü ngulie, mu mhatho hau Kepenuopfü puo neiya. Thie nko rei kechau nunu Niepuu zie pfhü morosuo bawe. Ketholeshü pukecü, kemiathomia kechaeko phi mu chükhrielieya. We Jakob thuthe 5 khuso 16 nu ngukelie, süla nie shürholieketuo la huoniehuo mhodzü nu nie kejo kemuko phrawalie, mu huoniehuo la chaliecie. Kemiathomia kechaeko phi mu chükhrielieya. We kemiathomia mo zo, sirei Jisu Khrista pelekelie la u bu kemiathomia chülie. Mhaca seu, Jihova puo kecha rünyülie. Samuel kerieu thuthe 7 khuso 9c nu, sitse Jihova puo kecha rünyülie isi. We Kepenuopfü die Ketholeshü nunu ngulieya. Apostle Paul, Timothi kenieu thuthe 3 khuso 16 nu pukecü, Ketholeshü pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo, mu süu mia kepetha la, mia tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, mu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo isi. Jihovae haketso u khruohi vorshü zo. Nko kekhroe u mharhüko morei u mhicieko nunu vor mo, derei süu Niepuu Jihova kinu kevor rübei zo. David-e hau si pevi se, süla puo Tsaliko 121 khuso 1 mu 2 nu pukecü, a tuo sie kijüthuko mehotuo. A kekhro sü kirapuo nu vorta, a kekhro sü Jihova kinu vor, tei mu kijü chükeshüu isi. Thie u kelhou nu, morei u kehou nu, chü perheilakecü mengu me mo ga? Samuel kerieu thuthe 7 khuso 3 mu 4 nu ngukelie, Samuel-e Israelmia pete ki pu di, mhanu niekoe nieko melou pete se Jihova kitsa vorzhü ro nieko donu terhuo kekrei mu Astartko khawalie, sidi nie melou kerei pie Jihova kitsa shülie, sidi puo lie rübei chülie, siro puoe Filistinmia dzie nunu nieko kelashütuo sishü. Süla Israelko Baalko mu Astartko kha phrewa di Jihova lie rübei chüta. We khusokhu hanie nu ngukelie, themiako mevo kecha chü mu mhidzü nu Kepenuopfü pfhükecü ngulie. Themiako u tie rübei se puo pfhü mo, derei thenu rüdi ketho chü di Kepenuopfü pfhükecü ngulie. Samuel-e Israelmia pete bu nie melou kerei pie Jihova kitsa shülie isi. Samuel chatha die hau u ruopfü kelhou la se morokesuo kerietho-u. Chü perheilakecü revival vorkecü Kepenuopfü dieu nu rei vorkelie rübei nunu zoya mo, derei thenu thetho chü di kephouma nunu thenu kedikelie nunu vorya, mu süsie ruopfü kelhou nu mesa mu memia sielieya. Themiako terhuo kekrei Baalko mu Astartko kha phrewa di Jihova lie rübei chüta isi. Israelkoe haidi uko puo Jihova ze kezevi lalie. Thie nko kelhou nu kedipuo nu rüdishü di chü perheilakecü se vo morosuo ba ga? Kerieu, nie melou kerei pie Jihova kitsa shülie isi. Thenu kedi pie Niepuu kitsa shülie, puo siemedzilie mu puo cha nu rübei tuolie. Kenieu, puo lie rübei chülie isi. U peteu khapie Kepenuopfü tsü di puo lie rübei chülie. Thelau, puoe Filistinmia dzie nunu nieko kelashü zotuo isi, sishü. Puoe u khruohi toushü zotuo, mha kezha rüdikecü vor tou zotuo. Mhaca seu, u siedze lepie u nei sie ba zolie. We Romiako thuthe 12 khuso 12 nu ngukelie, nie siedze lepie nie nei sie ba zolie, kemezhiekecü ki rei shügeshü hielie, chasi ba zolie, isi. Di siro we kedipuo chü morosuo ga? Mhaca puo, Kepenuopfü khre merü ba zolie. Jihova die, Zekaria thuthe 4 khuso 6 nu pukecü, hau Jihova die, kemeca kemekhro geinu morei kekuo geinu lielho, derei a ruopfü geinu zotuo krodiko Jihova siya. Niepuu nunu kuolieketuo la puo merü ba zolie. Mhaca kenieu, Niepuu la lhouzhü zolie. We Efesako thuthe 6 khuso 7 nu ngukelie, themia lie zo monyü Niepuu lie chü ba zocü le di, nie nei sie di nie rhie chüliecie isi. Niepuu die Ibriko thuthe 10 khuso 38 nu pukecü, derei a themia kemiathokowe kepele geinu lhoutuo, sirei kehoupuorei tsie sieketako a ruopfü sümia ngu puo neilie lho zo, sipie zhü. Thela nu, we kepele rüve chü vokezhü hau nu, kenei tei, kemezhiekecü tei, thenu keso tei, kechükenyü tei, u dojükecü tei, u mhatho chükhriekelie tei hai di, we mha kekra ze kese zhüya. Derei Niepuu die, Ibriko thuthe 13 khuso 5 nu keputuoe, a mhakipuorei n khawa morei n vawalie lho isi. Niepuu sü dietho zo. Puo u khrie di u rügo se vor thie ha tsoshüwe. Süsie rei Ibriko thuthe 13 khuso 6 nu ngu lakelie. Süla we thepfu di, Niepuu sü a kekhruohiu zo, a michielie lho, supuonie a gei kedipuo chülieta idi pulie vi. Süla vorketuo teisozhako nu rei Niepuu thuo nko rügo vo zotuo. Jihovae ha ketso u khruohi vorshü zo. Amen. Nko puo thela nu, tsali khu 126 ho chülietuo. Jisu a khrie cü la. tsiedo kerüsuo mhatho hanunu mia pete rei theja nguliekecü pele di Kepenuopfü thezie bawe. Siro nko tsie thela nu keze u ki nunu kikru kecha chülie di kehou bu nu rüli kelie chülietuo. Nieko pete pezie mu Kepenuopfü bu nu japie pete tsüshükelie chülie thenyü.